أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. Frer e ser an Islam, assalamu alaykoum wa rahmatullahi wa barakatuh. E se avek enn gran plezir ki azordi mo pe fer nou dernie sesion dan sa seri de formasion ki nou finn koumanse depi le komansman di mwa de Ramadan. E pou azordi, nou pou koz sir kelke karakter tre inportan, e answit, kouma mo ti dir zot, nou pou fer enn ti konklizion. E enn mizilman, kan li pe kotway bann dimoun dan lasosiete, li pe mel avek bann dimoun, e bien souvan defwa, bann dimoun ofer li kelke soz. Donn li enn kiksoz an kado, e donn li nouritir, donn li iftar, e donn li bann sertenn fasilite, oubien ed li, tir li dan bann difikilte. Enn bon mizilman, fodre pa li negliz enn soz tre inportan. Se enn personn, enn bon mizilman, li bizin trouv enn mwayin pou rekonpans lapersonn ki pe ofer li kelke soz. E kan nou pe dir li bizin rekonpans li, pa neseserman ki li retourn li parey. Me li bizin ena lagratitid dan li, e seki inportan, se li servi enn expresion, enn formil bien, bien sinp ki preske tou dimoun kone. Li dir li, "Jazakallahu khayran." Alor la, nou dan nou sosiete, nou dir "Jazakallah", vedir "Allah rekonpans twa". Me so vre formil, se "Jazakallahu khayran", ki Allah rekonpans ou par lemeyer. Ena enn khayran ki bizin azoute. Alor la, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis ki trouv dan Sunan At-Tirmizi, "من صنع إليه معروف فقال لفاعله جزاك الله خيرا فقد أبلغ في الثناء." Selwi ki kelkenn finn fer li enn bien, selwi ki kelkenn inn fer li enn bien, sa personn la, li dir, "Jazakallahu khayran", ki Allah rekonpans twa par lemeyer, tre sertennman, li finn fer enn tre gran eloz. Tre sertennman, li finn fer enn tre gran eloz, an dot mo, li finn rekonet bienfe ki sa personn la finn fer li, e lapersonn, li ena gratitid, e lapersonn, li ena rekonesans. Li pe montre so rekonesans anver sa personn la, e li dir, "Jazakallahu khayra." E Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis ki raporte par Abu Hurayra, ki trouv dan Bukhari, Adab Mufrad, "لا يشكر الله من لا يشكر الناس." Selwi ki li pa remersie lezan, li pa finn remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Selwi ki li pa finn remersie bann dimoun, li pa finn remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Kan nou ena rekonesans anver seki dimoun fer nou, bien souvan defwa, nou trouv sa dan nou lavi. Pena enn de dimoun ki fer nou dibien. Ena parfwa de dizenn, ena de santenn, parfwa li kapav de milie, tou depan dimoun la so pozision dan lasosiete, so repitasion. Ena dimoun kot boukou dimoun vinn fer li dibien san ki demande. E la, meyer fason, se sa dimoun la ki li fer, li dir jazakallahu khairan, oubien si li pa pe kapav dir sa, li dir, e mo remersie twa pou seki to'nn fer mwa. E enn fwa ki li dir sa dimoun la, mo pe remersie twa, oubien, e mo fer dwa ki Allah donn twa meyer, oubien Allah donn twa enn meyer rekonpans, definitivman, li finn rekonet ki sa bienfe la, li vinn de kote Allah. Enn fwa ki li dir jazakallah, e koumsi li pe remersie Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, fode pa nou oubliye sa, mem ki, kouma dir, enn tipti kiksoz ki parfwa enn kamarad pe donn so prosin, li donn li enn bonbon, parfwa enn dimoun donn enn prosin enn bonbon, li donn li enn ti gato, li donn li enn ti kiksoz, li donn li enn mouswar kado pou Eid, kouma nou dir, tou dimoun pena mwayin pou donn gro gro kado. Me li pran enn samousa, enn gato, enn gato dou, enn ladou, et cetera, li ale al donn sa so vwazin kom enn kontantman pou Eid. Lot dimoun la, li dir jazakallahu khair, e anmemtan, tan ki li kapav, li osi, kouma dir, par exanp, ou'nn gagn ti pla ranpli avek gato, e twa ou pe retourn li, si ou ena, li tre apresiab, e ki ou pran inpe kiksoz, ou met ladan, ou retourn li, e an giz de rekonesans. E enn pwin tre inportan, bann frer, bann ser, kan nou pe mel avek dimoun, nou gagn tou kalite dimoun. Nou konn tre bien, nou gagn tou kalite dimoun. Pa panse ki tou dimoun ki souriye avek ou, li obligatwarman fer ou dibien. Ena li souriye sinserman, ena li souriye ipokritman. Ena lor so figir, ena enn sourir ki li pe forse pou fer li, me selman dan so leker, ena laenn, ena rankinn, e li pe prepar bann konplo kont ou. La, enn mizilman, li bizin andiran. Li bizin montre li bien, bien andiran e fodre pa ki, kouma dir, li dekouraze. Fodre pa li trouve ki bann dimoun pe fer boukou ditor, alor li aret fer dibien bann dimoun. E li dekouraze, li perdi lespwar, alor li res lwin de lasosiete, li retir li enn kote. Abdullah ibn Mas'ud, radiyallahu anhu, li pe raport enn hadis. Li dir, Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn fer enn partaz. Parey kouma tou bann dimoun fer partaz, li'nn fer enn partaz e ou bizin imazinn enn kou, Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, li pe fer enn partaz e kel tip de partaz li pou fer. Li pou fer enn partaz an tout ekwite. Li pou fer enn partaz an tout ekwite. Vedir li pa pou fer linzistis. Faqala rajul min al-Ansar, enn parmi bann dimoun de bann Ansar dir, "Wallahi innaha laqismatun ma urida bihi wajhullah azza wa jal." Sa partaz ki'nn fer la, se enn partaz ki pa'nn fer pou pler a Allah subhanahu wa ta'ala. Sa partaz la, se enn partaz ki pa'nn fer pou pler a Allah subhanahu wa ta'ala. Wa balaghat tilka al-qala az-zalima masami' ar-Rasul al-Karim sallallahu alayhi wa sallam, fa shaqqa dhalika alayhi, taghayyara wajhuhu wa ghadib. Thumma qal, "Qad udhiya Musa bi akthar min dhalika fa sabar." Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, finn gagn sa nouvel la. Sa nouvel la finn ariv dan so zorey, ki sa dimoun la finn dir, seki sa partaz ki Rasoulullah, sallallahu alayhi wa sallam, finn fer, se enn partaz ki, an dot mo, li pa finn fer sa pou le plezir d'Allah. Pourtan, enn Ansar ki pe dir sa. Letan Leprofet, sallallahu alayhi wa sallam, inn tann sa, alor, li'nn santi li, kouma dir, enn pwa lor li. Sa finn met li dan lazenn, dan lanbara, so figir inn sanz kouler e li'nn ankoler. Lerla li dir, tre sertennman, Mousa finn gagn pli boukou ditor ke sa e li finn persevere. Mousa, alayhi salam, finn gagn boukou, boukou ditor de lapar de Bani Israil e li finn persevere. An dot mo, si Mousa finn persevere, mwa, pou kel rezon ki mo pa persevere? Mo bizin persevere. Mousa alayhi salam, gramatin tanto inn ramase avek Bani Israil. Si ou lir so biografi, ou pou trouve pena enn moman ki bannla pa'nn nwir li. E pourtan bann dimoun ki ena iman, e ena kou bannla dir, to kone Mousa, twa kot to ete, to enn mousibat twa. So bann disip ki ena iman, dir li kot to ete, to enn mousibat. Vedir pran depi ki to tipti ziska to'nn gran, problem mem twa. Enn profet tann sa. Me selman, si ti enn lot dimoun ordiner, li dekouraze, li dir, ou kone, abe, zot pa interese, abe ale. Les mo get mo sime. Me li non, li persevere ziska dernie moman. Ziska dernie moman, inn persevere. E bann la res kontigne dezobeir. Bon, mo donn ou enn lexanp tipik dan so biografi, dan so listwar. Letan Faraon pe swiv Mousa alayhi salam ki pe al an direksion de Lamer Rouz. Letan Allah Taala inn fer fann lamer, inn fer lamer fann, e Mousa alayhi salam inn traverse. Bann la inn ariv lot kote, lot kote Lamer Rouz. Zot pe regarde kouma Faraon pe rant dan latrap. Letan li rant dan lamer, Allah Taala reser lamer e li nwaye. Bann la pe get sa la. Savedir laverite finn vink foste. Laverite inn fer, bann mizilman inn fer viktwar lor foste. Laverite inn triyonfe. Letan zot pe ale enn tigit par devan, zot trouv, zot ariv dan enn landrwa kot la, bann dimoun, zot pe ador bann idol, zot pe fer bann servis, et cetera, dan enn plas spesifik, enn lie de kilt. Ou kone ki bann la dir Mousa, dir Allah fer nou gagn enn bondie parey kouma bann la ena, alor nou adore. Mousa dir zot bann jahil. Mousa dir zot bann jahil. Sa kalite mousibat la linn ramase, me selman a okenn moman li pa finn dezespere. Alor, enn bon mizilman, ki li fer li osi, zame li dezespere. Touletan, kouma nou dir depi komansman, kan nou pe koz nou relasion avek dimoun, zame ou atann enn rekonpans d'enn dimoun. Zame ou atann enn mersi. E pli grav ankor, zame ou atann ki seki ou'nn fer pou li, enn zour li retourn ou. Zame ou fer sa. Ou fer li pou pler a Allah, les Allah Taala rekonpans ou, les Allah donn ou. Me ou, ou pa atann sa kiksoz la avek dimoun. E mintnan, nou pou koz lor enn lot pwin. Enn mizilman, kan li pe viv dan enn sosiete, li pou trouv tou kalite group dimoun. E bann dimoun, zot viv dan diferan sitiasion. Ena dimoun li alez, ena dimoun li zwaye, ena dimoun li tris, ena dimoun li sagrin, ena dimoun li dan dezespwar, tou kalite dimoun ou gagne. Ena dimoun li dan traka gramatin tanto, lot la la li dan douler gramatin tanto, e la, sa bann dimoun ki nou pe trouve la, enn bon mizilman, li bizin trouv enn fason pou met lazwa dan leker de sa bann dimoun la. Abdullah ibn Umar finn raporte ke enn zom finn ariv ver Leprofet sallallahu alayhi wa sallam e finn dir, "أي الناس أحب إلى الله يا رسول الله؟" li dir, "O mesaze d'Allah, ki dimoun ki Allah pli kontan lor sa later la?" E li dir, "أحب الناس إلى الله سبحانه وتعالى أنفعهم للناس." Li dir, dimoun ki Allah pli kontan lor sa later la, se enn dimoun ki pli benefik aux gens. Sa hadis la, nou finn fek fer li dan bann dernie sesion. Answit, li dir, "وأي الأعمال أحب إلى الله؟" Li dir, "Ya Rasoulallah, kel aksion ki pli ser a Allah? Allah pli kontan." Li dir, "وأحب الأعمال إلى الله تعالى سرور تدخله على مسلم." Li dir, meyer aksion, aksion ki pli pler, ki pli ser a Allah, ki pler Allah plis, se enn lazwa ki ou met dan leker enn mizilman. Li dir, "أو تكشف عنه كربة", oubien ou anlev enn obstak de so semin. E li dir, "أو تقضي عنه دينا", oubien ou soulaz li d'enn det, ou ranbours enn det pou li. "أو تطرد عنه جوعا", oubien ou repous enn lafin de li. Alor la, sa se enn tre, tre gran hadis. Enn tre gran hadis, e ena boukou mizilman lor later, alhamdulillah, zot pran swin bann dimoun ki dan ladedres. Zot dan lamizer, zot dan soufrans, larm koule dan zot lizie toulezour, zot pena enn twa, zot pena manze, zot perdi bann pros, lot inn perdi zanfan, lot inn perdi mari, bann zanfan inn perdi zot mama, papa, zot vinn orfelin. E nou trouve dan lemond, si enn dimoun, koumadir, enn fason parlan, hein, li donn 1 dolar toulezour. 1 dolar, li fer ou 40 roupi apepre. Dan enn mwa, si Allah inn donn li lemwayin, fer 1200 roupi. Si li donn enn yatim oubien enn dimoun pov oubien enn madam 1 dolar par zour, sa madam la, sa zanfan la, inn resi gagn omwin enn dipin avek enn ti kiksoz pou li kapav konble so lafin. Ou met lazwa dan so leker, parey kouma ou pe manze, mem ki li pa manz parey, me ou pe donn li. Enn dimoun pe donn li. E ou realize, nou ena preske 1,8 miliar mizilman. Si nou dir nou ena 500 000 ki pov, 1,3 miliar kapav nouri zot, kapav soulaz zot. Ena boukou ki fer li, me ena boukou osi ki li pa pans sa. Ena li panse ki mo zis donn dan mo pei, mo pa donn andeor, alor pa kone si pa li vre, li fos, mem ki li get dan linformasion, li get laba, sa pa dir li nanye. Alor la, se nou met lazwa dan leker enn personn ki dan lamizer, dan detres, dan difikilte. E enn mizilman, ki li bizin fer dan enn sosiete, li bizin touletan trouv mwayin pou li soulaz bann dimoun ki dan difikilte. Vedir, bann dimoun ki dan difikilte, zot dan bann problem finans, lot la la, li pena mwayin pou al fer enn loperasion, li pena mwayin pou tret li, lot la la pena mwayin pou li aprann, li anvi aprann, li pena mwayin. Alor la, li tre inportan ki nou, bann mizilman, nou soulaz sa bann dimoun la. Anas finn raporte ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "يسروا ولا تعسروا." Fasilit bann kiksoz, me pa fer li vinn pli difisil. "وبشروا ولا تنفروا." Anons dimoun labonn nouvel, ankouraz zot ki si zot fer bon travay, Allah pou rekonpans zot enormeman. E pa fer dimoun sove de larelizion. Vedir, pa met bann fardo lor zot, fer zot kontan dinn, tigit, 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 ziska ki enn zour zot bien forme e zot finn stabiliz zot. Zot tenir ferm sur le droit chemin. Alor, zame fer dimoun sove de larelizion e touletan trouv enn mwayin pou fasilit bann dimoun. E pena okenn dout, tou dimoun ki fasilit enn dimoun dan dounia, e Allah subhanahu wa ta'ala pou fasilit so latas dan lodela. E enn mizilman ki li fer dan so sosiete, touletan li montre dimoun seki bon. Touletan li gid dimoun ver seki bon, e a okenn moman li pa misguide li. Li pa, koumadir, met li dan legarman. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir dan enn hadis ki trouv dan Sahih Muslim e lezot liv ankor, "من دل على خير فله أجر, oubien فله مثل أجر فاعله." Selwi ki li gid enn dimoun ver enn bonn soz, li pou gagn lamem rekonpans ke lapersonn ki finn et gide. Li pou gagn lamem rekonpans ke lapersonn ki finn et gide. Alor la, touletan nou bizin montre dimoun seki bon dan nou sosiete. E kan nou pe viv parmi dimoun, bien souvan defwa ariv bann moman kot nou bizin montre nou drwatir e nou zistis. Nou montre nou drwatir e nou zistis, e kan ena bann disansion, kan ena bann problem, e nou pe azir kom enn arbit, kom enn ziz, e la nou bizin montre nou enn personn ki ena lazistis. Alor, Allah subhanahu wa ta'ala, li pe dir dan soura Al-An'am 152, "وإذا قلتم فاعدلوا ولو ذا قربى." E kan dir zot fer lazistis, alor fer lazistis mem li avek bann pros, mem li avek bann pros. Lazistis, nou konn tre bien, enn personn, si koumadir li pa fer li, li pou al tom dan linzistis. E enn fwa ki li tom dan linzistis, Yawmul Qiyama, li pou peye boukou. Li pou dan enn sitiasion bien, bien difisil. Ou'nn get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, a okenn moman li pa'nn prefer enn sahaba ki avek li lor enn lot. Touletan li'nn servi lazistis, e mem li finn dir enn fwa, kot la ti ena Usama ibn Zaid, ti ale, ti al intersede pou enn madam ki'nn kokin. Ti bizin koup so lame. Me tou dimoun pe dir, kisannla kapav al koz ek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir li koumsa, be enn madam sa, be les li, pa koup so lame. Letan Usama inn al koz ar li, inn ankoler. Li dir, mo fer serman, si Fatima, mo prop tifi, ti kokin, mo ti pou koup so lame. Alor, li servi lazistis, nou bizin fer li mem anver nou frer, mem si nou bizin koul nou frer, nou ser e nou fami pros, alor nou bizin fer li. E lazistis, se lazistis, mem enn dimoun, li enn etranze, finn gagn zafer avek nou bann prop kamarad, pa akoz mo kamarad, mo donn li rezon, mo donn lot la lator. Sa, Yawmul Qiyama, li pou bien, bien grav. E enn bon mizilman dan lasosiete, bann frer e bann ser, alor li pa fer linzistis lor dimoun, li pa fer zoulm. Si li fer zoulm, so sor pou bien, bien tris, Yawmul Qiyama. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir dan enn hadis ki trouv dan Muslim, "اتقوا الظلم", fer atansion a linzistis, "فإن الظلم ظلمات يوم القيامة", kar linzistis, se lobskirite le jour de la résurrection. Kar linzistis, se lobskirite le jour de la résurrection. E mo sit zot le dernie hadis pou nou sesion azordi. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn dir ki Allah finn dir, savedir, li enn hadis qudsi. Ya ibadi, inni harramtu zulma ala nafsi. O mo bann serviter, mo'nn fer linzistis haram lor mwa. Vedir mwa, Allah, zame mo pou fer linzistis lor enn dimoun. E li dir, wa ja'altuhu baynakum muharrama, mo'nn fer linzistis haram parmi zot. Fala tazalamu. Fodre pa ki zot fer linzistis enn anver lot. Fodre pa ki zot fer linzistis enn anver lot. Alor, lazistis, se enn gran, gran kiksoz, e nou bizin per Allah e nou pa fer linzistis. Bann frer, bann ser an Islam, nou finn ariv a lafin de sa seri, long seri de 25 sesion, e par lagras d'Allah subhanahu wa ta'ala, se li ki'nn donn nou tawfiq, e mo ti ena lintansion pou fer li. Mo remersie Allah subhanahu wa ta'ala an premie, ki li'nn donn mwa lareisit pou mo resi fer sa program la. Nou konn bien kantite lapenn, kantite difikilte ki ena ladan, me Allah subhanahu wa ta'ala, li'nn fasilit li pou nou tou. E nou konn tre bien osi ki ena enn nonb ki finn ekoute, e malgre li pa enn gran nonb, e li bizin koumsa, parski konsernan formasion, pa tou dimoun ki kontan ekoute, ki kontan aprann, ki kontan vinn kelkin, kelkinn dan lavi. E nou ariv a lakonklizion, apre ki nou'nn fer sa kantite sesion la, nou ariv a lakonklizion ke laformasion de nou prop personn, de nou personalite, e pou nou resi fasonn noumem, e sa li pena enn letan limite. Li pena enn letan limite, li veritableman long e long, e li pran boukou, boukou letan. Nou'nn pran 25 sesion. Sa bann sesion ki mo'nn koze la, ladan ena bann pwin ki mo'nn koze, mo kapav dan enn sesion mo'nn koz anviron 5 a 10 pwin. 5 a 10 pwin. Si mo dir nou pran, dizon, 5 pwin. Sa 5 pwin la, li kapav fer an term de size. Li enn size an limem, nou kapav fer 5, 10 size ladan. Oubien sapit. Bann tipti pwin, sa bann hadis ki mo'nn sit zot la, bann ayat Koran, ladan nou kapav res koze, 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 nou ale mem, nou elabore, e lor la, kot la, nou rant dan bann profonder dan laformasion. Alor la, nou ariv a lakonklizion ke, mem ki, koumadir, nou'nn ariv ler pou nou kit dunya, sa pa vedir ki nou'nn fini forme 100%. Nou kapav, enn parti parmi nou ariv 20, ariv 30, ariv 40, lot la ariv 50, e pli, koumadir, li monte, li vinn pli rar. Dimoun la vinn pli tiginn e li vinn mwin nonbre e pli rar. Sa enn pwin inportan. Alor, ou gagn bann dimoun ki bien, bien forme, sa zot bien tiginn dan lasosiete. Deziem pwin ki nou arive, nou dedwir, se ki san iman, pena nanye ki pou abouti par deryer. Nou pa pou kapav realiz nanye, nanye par deryer san iman. Iman, nou relasion avek Allah, sa li esansiel e li primordial. Enn dimoun pa kapav ekout dernie sesion, li'nn kit premie sesion. Parey kouma boukou dimoun fer. Par exanp, li pe rant lor YouTube, li pe trouv, abe, enn kozri, nek li pa'nn gete si pa ena 23em parti, si pa 20em parti, nek li gete, apre li ale li. Inn tande, apre li ale. Vedir, li bizin koumans par sa premie la, so relasion avek Allah subhanahu wa ta'ala bizin enn relasion tre, tre ferm. Li bizin enn relasion tre, tre ferm. Alor, sa se deziem pwin. E trwaziem pwin, kan nou pe get tou sa bann formasion ki ena la, se lobeisans. Vedir, nou pe obeir Allah subhanahu wa ta'ala, e kan nou pe dir koumsa, nou bizin fer swalat, nou bizin fer hajj, nou bizin fer sa, donn zakat, e nou bizin ekout Allah subhanahu wa ta'ala, nou bizin ekout Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, nou bizin ena bon relasion ek nou mama, nou bizin obeir nou mama, nou papa, nou bizin fer zot khidmat ziska zot kit dunya, zot ale. Letan nou pran tou sa relasion ki ena la, se relasion dan lobeisans Allah subhanahu wa ta'ala. Si enn dimoun, dizon, li'nn ariv lor 75% de sa bann formasion la, vedir ki li 75% enn personn ki pe obeir. E la, li tre, tre interesan kan nou viv dan soumision e lobeisans. Kan nou viv dan soumision e dan lobeisans. Parski samem ki pou amenn nou ver laport di paradi par lagras, par mizerikord Allah subhanahu wa ta'ala. E katriemman, tou seki nou'nn koze la, se karakter, se manier, bann etiket. E ladan, enn dimoun ki ena bon karakter, li pou pli pre avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam yawmul qiyamah. Ena dimoun, zot ena 5% karakter ki bon. Lot la ena 10, lot la ena 20. Met so adab tou ladan. Vedir so bann manier, so adab, bann etiket, so karakter, so konportman, mo met tou ladan. Vedir ena ena 5, ena ena 10, li ale 15, 20, 25, 50, 60, 70, 75. Alor, personn pa pou kapav zwenn 100%. Parski tou dimoun bizin ena defo. Allah kone, sipa ena dimoun ariv 90, 95, sa li tousel kone. Me nou bizin fer sa zefor la pou nou ariv deryer Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Bann ki pou pli lwin, bann grosie, vilger, obsenn, bann labous sal. Sa zot pou bien, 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 bien lwin. Tou bann dimoun ki ena bon karakter e zot form zot leker, zot tir tou sa bann inpirte la dan zot leker, se bann personn ki zot pou ariv bien, bien e dan enn ran bien, bien ot, yawmul qiyamah, karakter li pou pez bien lour dan labalans, apre kalima tayyiba, la ilaha illallah, li pou pez bien, bien lour. E la, anmemtan, nou pou gagn enn daraja bien, bien ot dan leparadi avek nou bann bon karakter. Donk, frer e ser an Islam, e konsey ki mo donn mwamem e zot osi, e ki, kouma dir, sa sesion de formasion la, e nou bizin repran li. Tou dimoun ki ekout enn, de, trwa, kat, alor bizin repran li apepre la, dizon, sak semenn, sak kinzenn, enn. Li pran enn sesion. Li pou pran li fasilman so enn ane. Li pou pran li fasilman so enn ane, me enn ane li pou ekoute, li pa pou kapav form li dan enn ane, mo redir ou ankor, mem ki, kouma dir, li pou gagn double lavi, triple lavi, triple, li pa pou kapav fini avek sa. Me, an zeneral, li pou enn personn ki ena idantite enn bon mizilman dan li, ena kalite enn bon mizilman, mizilmann dan li. Sa ki nou bizin. Vedir, e sa li pou reflekte dan lasosiete, e nou pa bizin, kouma dir, met lafis pou fer dimoun kone ki nou enn personn forme. Non, se dimoun mem ki pou kone, Allah pou fer dimoun kone, e definitivman, sa li pou reflekte dan lasosiete, li pou reflekte dan nou lakaz, dan nou lavi, dan nou travay, kot nou pou ete, kan nou ena bon manier, nou ena bon karakter. Alor, nou trouv sa kler mintnan, e bann dimoun ki dir, "Abe, ou kone, mwa, mo pa bizin fer sa, fer sa, fer sa, mo leker deza kler." Alor, se enn personn ki li tronpe, Shaytan finn egar li, enn gran egarman. Enn egarman bien, bien lwin. Allah Taala inn fer desann Lekoran e inn anvway enn profet e ki enn model pou limanite, enn lexanp pou limanite. Alor, nou bizin pran lexanp de li. An esperan ki Allah Subhanahu wa Taala, li pou pardonn nou alafin di mwa de Ramadan, li pou ekrir nou parmi bann ki zot roza, zot swalat, zot ibadat, e seki zot fer pou et aksepte, e ki Allah Subhanahu wa Taala inn rezerv enn bon lafin pou nou ziska ki nou al zwenn li. Si li pa ziska lot Laylatul Qadr, nou fer dwa ki leres de lavi ki Allah finn gard pou nou, alor, seki pe reste, li fer sa vinn enn dibien pou nou e fer nou benefisie avek nou dernie moman de nou lavi, e avan ki nou al zwenn li, e zour ki nou zwenn li, nou zwenn li e avek lazwa, avek kontantman e lagete, e li donn nou enn meyer plas dan so paradi, e li protez nou kont lefe de lanfer. E sur sa ki mo kit zot, وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، آمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Eid Mubarak a tou mo bann frer, a mo bann ser, ki Allah Subhanahu wa Taala aksepte de nou tou nou bann bonn aksion ki nou pe fer. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.